Atención, papás y fanáticos de la tecnología. ¿Te imaginas un juguete que baile, patrulle la casa, haga kung fu? Te presento al Robot Dog, el perro robot inteligente que lo hace todo. Contrólalo con comandos de voz, desde la app o con su control remoto. Baila, ataca, nada, saluda con la pata, incluso se rinde como un guerrero de kung fu. ¿Tu hijo ama la tecnología? Este robot es más que un juguete, es un compañero interactivo que estimula su creatividad. Con un alcance de 25 metros, conexión estable y movimientos programables, nunca te dejará de sorprender. Haz clic ahora y lleva a casa el mejor amigo robot del año.